Tuaj saib nyuj na kwv tij hnub no na. Cov nyuj mas seej tshaj plaws li kuv cov nyuj. Hnub no coj tus hlub tuaj saib nyuj, ntshai nyuj tshaj plaws. Ntawm no yog yawg lub qub tsev. Cov maum nyuj laus na. Pab poob tsi. Tshuav tus phaw loj no lawm xwb li. Tus no tus mob txhom mob mob quas quas es muab caum caum na. Yeej txhom pleev cov no xwb. Tus no nam ntsag. Cov maum kub ntev zoo nkauj, tus no mas tsis muaj kub kiag. Mus dlawb. Pheej tswj cov kwv tij coj ob tug hluas no coj mus kho, es nyob tos lub sij hawm li ob peb hnub tom ntej no seb Tuam Kuab Yaum ho puas yuav nrhiav tau pov thawj tim khawv qhov twg los, yuav los nthuav qhov tseeb rau sawv daws pom, yuav los qhia qhov tseeb rau sawv daws paub. Nyuj caum. Yuav ntes kom tau cov neeg phem lim hiam uas lawv mus tua neeg pog nroj ntsuab, muaj lub txim pov rau pheej Tswb Ris ntawm no xwb xwb li mas thiaj tag no na. Lub sij hawm dhau los rau tag kis no thaum kaj ntug txoog, Tuam Kuab Yaum thiab Yaj Yuj Yas nkawd sawv tsees los, ces Tuam Kuab Yaum txawm hais rau pheej Tswb cov kwv tij sawv daws hais tias, tau muaj ob peb hnub dhau los no, nej twb tso nej cov hluas cov tub mus nrhiav thoob rau txhua txhia qhov lawm, tiam sis yeej tsis pom nej tus tub pheej Tswb nyob rau qhov twg li. Ces ntshe hnub no Yaj Yuj Yas wb ob niam txiv yuav tau tawm mus nrhiav kiag. Yog lawv mus nrhiav rau qhov twg los tsis pom, ntshai hais tias tsam ib ntsis nej tus me tub pheej Tswb nws twb ho mus ploj tuag rau nruab roob nruab hav, mus ploj tuag rau kis zeb kis tsua lawm los tsis paub li. Es ces wb mus nrhiav soj ntsuam tshawb fawb seb puas pom, peb yuav muab kom tau kev ncaj ncees, ntes kom tau cov neeg siab phem lim hiam uas tos dej hlob zoo dov cav, tos tsim nyog muaj ib qhov phem li no xwb, twb yuav txo neeg tua neeg pog nroj ntsuab, muab lub npe phem pov rau pheej Tswb Ris, pov rau pheej Tswb Ev. Es nej sawv daws nyob rau hauv lub zos no ces ua twj ywm, txhob rau maj ntaus nrov, txhob mus rau qhov twg. Tam sim no muaj ntau leej coob tus tsis txaus siab xav tuaj tuav nej pov tseg, xav tsim teeb meem kom loj. Tiam sis nej txhob ntshai, tej zaum wb ob niam txiv yuav mus tsis ntev, tsuas muaj li ob hnub peb hnub xwb ces wb rov qab los lawm. Tuam Kuab Yaum thiab Yaj Yuj Yas nkawd txawm noj tsuag tsuag me ntsis tshais, ces nkawd txawm npaj muab hau kev tawm ntawm pheej Tswb lawv lub zos no tuaj mus. Vim yog pheej Tswb xwb thiaj li tshwm sim muaj tej teeb meem loj kub ntxhov npaum li no. Yog li nkawd yuav tsum mus nrhiav kom tau pheej Tswb coj los hais rau tej teeb meem ntawm no xwb xwb li mas thiaj tag. Tag kis no, thaum Tuam Kuab Yaum Yaj Yuj Yas nkawd ob niam txiv noj tshais tag, nkawd npaj yuav muab hau kev tuaj, pheej Tswb ib tug txiv hlob nws thiaj li zes kiag tau ib teg xyab. Nws tuav nkaus tes xyab no rau ntawm tes, txhos caug ntua pem kiag rau ntawm tag. Pheej Tswb tus txiv hlob no txawm thov kiag niam txiv Xwm Kab Los Yej, niam txiv Ncej Dab Ncej Qhua, niam txiv poj yawm Txwv Koob. Txawm lub sij hawm dhau lawv ncaim mus lawm los me ntsuj mag huab xyw, ntsuj duab ntsuj hlau tseem nyob rau saum ntuj ua kaus tooj kaus hlau roos me tub me nyuam. Tam sim no teeb meem sawv loj zuj zus tuaj, thov kom nej sawv daws ho los pab coj ob tug me nyuam no kev mus nrhiav kom tau Pheej Tswb rov los rau hauv zos no los lees thaj tsam nws tej teeb meem. Thov tsuag tsuag tag nrho dab vaj dab tsev, tus txiv hlob no ho hlawv kiag ib thej xyab rau sab nraum zoov. Thov tim tswv xeeb teb xeeb chaw, thov lub ntuj daim av, niam nkauj hnub txib nraug hli av niam ntuj txi. Pheej Tswb tus txiv hlob thov tsuag tsuag tag nrho li no xwb ua cas tus maum nees uas hnub ntawd los fim tuam kuab yaum tus txiv nees Tswj Xeeb. Nws xam ntseg pes lees rau ub rau no, nws quaj ob peb suab dhia ob peb tuam plaws, ces ua ciav tus maum nees no cia li dhia tsa tswv ntshuav mus rau pem tim ntug zos li lawm. Yog li tuam kuab yaum thiaj li sam plaws rau saum txiv nees Tswj Xeeb lub nraub qaum, ya yuj yees dhia tib plaws rau saum tus hlob Mom Lwj. Ces tuam kuab yaum thiab txiv nees Tswj Xeeb ya yuj yees lawv txawm caum tus maum nees ntawd dhia raws txoj kev ntawd tuaj rau pem tom no yuav ntxeev mus rau ib sab roob siab siab yuav nqis mus rau hauv ib lub nyuag zos Nplog. Hnub no tuam kuab yaum lawv tuaj cia li yeej taug kev do xwb, yeej tsis tau nce roob nqis hav mus rau qhov twg li. Lawv taug kev ncaj qha tuaj rau pem sab nraum ib lub nyuag zos Nplog yeej deb tsawv lawm thiab no na. Yeej tuaj ib hnub ob tog tsaus ntag, tuam kuab yaum nkawd cuab tib ntxo tuaj ces yeej sam nees ntws tuaj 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 txog ntua rau sab nraum zos Nplog, sab nraum no ces tsaus ntuj ntais ntawm qhov muag lawm no. Lawv tuaj txog rau nraum no ces ua cas tus maum nees nws tuaj poob nthav rau hauv lub zos Nplog no, tus maum nees ntsia ntsia mus rau puag tim ib lub vaj, lub vaj ntawd mas yeej tsis loj heev, ntxim li yog ib lub nyuag vaj tshiab lawv nyuam qhuav los ua tau muaj li kaum tawm xyoo no xwb. Tus maum nees ntsia ntsia rau tid ces tus maum nees nws co co hau ntag, tus maum nees tig tuaj ntsia ntsia tuam kuab yaum thiab txiv nees Tswj Xeeb lawv tag ces tus maum nees txawm cia li dhia tuaj phov ntws tsa tw ntshuav mus rau pem tim lub vaj tid lawm thiab no na. Yog li tuam kuab yaum thiab ya yuj yees nkawd txawm caum ceev ceev mus txog ntua rau tid ces ua cas tus maum nees tshuab tshuab ntawm ntug vaj tag. Tus maum nees sab zaub muaj ib txoj nyuag kev nkag plaws rau hauv vaj ces tus maum nees cia li dhia tib sam plhaw nkag plaws rau hauv. Tus maum nees mus txog ntua rau hauv ces tus maum nees cia li mus noj zaub ntxo zaub npuj npawj npuj npawj hauv lawm xwb. Yog li tuam kuab yaum thiab ya yuj yees nkawd ob niam txiv mus txog ntua rau ntawm